بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Aijja 30 tarík Muharram 1430, 9 Oktoboror 20 tarík 2017. Onorár perecani loiyaré, koumor dorot loiyaré, koumor halatoré zanaibálla, koumoré hár musibotottún uddár keéngorí gorí faribó de híanor uore koume báfa sinta goríballa, koumoré foigam diballa Allaye házir goráiye. Onorá zetará fúniba, nofúnodde taráre fúnai diba, nofoóñsedde eçé foóñsai diba, nozanedde taráre zanai diba. Kiyólla hoilé Borma gobormentor halat aijja yí foijjonto tobdil ói nofaré. Kiyá nofaré de, ite de bicí birat uggwá cóitan. Ehóno ódode Ruáingar moot loiyaré te kélar ódode. Tóile étalla duniyair zedún NGO ókkol asé, Akwame Muttaheda óti loiyaré, Yurop, Amerika, Eciya bekkúne loi zedún mehénnot gorá forer bekkúne gorér. Lekin hín Borma gobormentor hanor baáre, ete duniyaire bála gore fán gorí goríyaré, duniyaire dahádde bála gore fán fán gorí ódode Ruáingare zulum gorát mubtala táigiyé goi, Ruáingare keéngorí hótom goríbo de híanot táigiyé goi. Iín óiye de tarár bicí furana plan, 1942 loti asé de plan ibá. Étalla añí onoráre yián hoiyúm de, onorá hámica Borma gobormentor planoré buzíyaré hín loi mukabela goríballa kucíc goríba. Hínor uore darmodar goríballa noó, hínor uore ekín aníballa noó, hínor loiyaré mukabela goríballa kucíc gorá foribó. Kiyá hoilé, ehón soón Bormattún manúic aitó noder, bordarot aiccé de manúic ín tará kedáiyaré loizar goi, loizaiyaré zar zar farat taré taré foóñsai di kissú hána fina ó der. Mane, walekin híyar baade yó taráre NVC kard loiballa aijjattú 5 bosór, 70 bosór foijjonto duñradde NVC kard híyanolla ódode mojbur gorér. Ze Ruáingaye mora loiyaré, hóra loi, mosibot loi mukabela gorónor baade yó Ruáinga sára honó cis loiballa toiyar nái, ínoré ehóno NVC kard loiballa, or smart kard loiballa, ítararé duñrar. Mane ze, tóile añí onoráre yián hoiyúm de, Borma gobormentor zedún sukor faní foribó, íno bekkúnor mazé bic asé. Bic ín Ruáingar uore estemal goríballa féla de tará. Étalla añí onoráre hoiyúm, onorá cúdu Islamoré basaiballa ar nizor koumi namoré basaiballa aijja 5 bosór 5 mac ze zulumor mazé mubtala asó, híanoré onorá honódin borbad nodiba. Étalla añí Arkanor bútore ziín asé manúic, ziínoré aitó noder, híinoré añí át zur gorí yián aros goríyum de, rikuwes goríyum de, onorá honó halotor mazé NVC kard noloibán. Onoráre aitó nodilé yó, onorá táki farodde óile yó, onorá NVC kardottún basi tákiba. Yián óiye de añáráre añára kotol goríyum de, añáráre añára zulum goríyum de kard yián. Yar baade Bangladecor mazé zedún manúic foóñiccé goi, híinor uore añí kissú hotá rakíyum, hás gorí moulovi sáb ókkol, mastor sáb ókkol, murubbi ókkol, ziín elomdar ókkol asó, híinoré hoiyúm de. Héçe ehón takriban 6 lak manúic héçe foóñiccé goi. Híinoré UNHCR or torfóttun eskul ókkol dhoóñr dhoóñr der, fonná foráibo buli hoiyaré. Kiristanor eskul asé, Nasaranir eskul asé, Yuhudi ókkolor eskul asé, bekkún asé. Walekin eskul ín dedde héçe yó, ítarar tino moksod asé. Saiyó. Añára musolman de tolla, añárar uore zedún korom adde reham goríbo, ín mazé Yuhudi, Nasara, Buddhist ziín asé, íne de asé moksod estemal goríbo. Onorá buzí faribán gorí hoóidde sáf goríyaré. Ki hoilé, tará añárattún Islamottún cúçaiyaré, ítarar honó dormor mazé, Kiristan, Yuhudi, Nasarat, honó ekkanor mazé fit goríballa tará añárar uore, tará muhábbot adde ador ókkol, piyar ókkol, thiañ foicá ókkol estemal goríbo. Ínottún basaibálla, gura fuain ínoré, noya jenerecon yut ókkoloré ínoré basaibálla, moulovi sáb ókkol, mastor sáb ókkol, onorá hácoror moidanor mazé Allattún hári nofaribá. Demak ola ókkol, murubbi ókkol, onoráttun hácoror maçor mazé hísab diya foribó de. Ze háyator hótomi nái, ibá to hótom ói zaibó de háyat. Ze zindigir hótom nái, hé zindigir mazé Allaré hísab diya foribó de, yíanoré montu rakí, onorá híinottún bekkúnoré basái loibálla kucíc goríban. Yían óiye de añár aros onorár uore. Yar baade ehón zedún añárar manúic ókkol modot sodot goríbálla foóñiccé, ínoré añí goto hófta to hoóilam, ehóno hoóir, tuáñra bazi ól Fotó maribálla de deháiballa tuáñrattún héçe zaa noforér. Héçe diyattó kúb bicí der. Mogor eén zagau asé, aijjó foijjonto 71 aicár no bade héndilla manúic ó asé. Yar baade añárar manúic hodún giíl, ziíne zaiyaré banar nam goríballa, Bangladecór telibicónot uçíballa, tará thiañ di Bangladecór telibicóne ziín asé iíne maar fotó uddúa notulé thiañ sára. Te tará telibicónot uçíballa fotó diyaré, fotó mariyaré, tarár hamman tará gorí de aiccé, mogor mosibot olaré tará foóñsiyaré honó kissú gorí nofaré. One ze, kiyá nam nodórir, one ze tará goijjé tará hoi faribó. Itararé uggúa maincé mocuwara ó dil. Tuáñra de asé, ere kembot foóñsce de manúic iínoré zoruri no hédun don. Kiyá hoilé, ítara homse hom moribó de yíanottún basi giyé goi. Ehón bordaror mazé manúic ziín aiccé, íin de Borma gormente marer, tuáñra buddí feçáiyaré, ítararé loiyanónor mazé bicí faida óibo. Eén hoi mocuwara dil, mogor tará mocuwara no dekíya, mocuwara no dóre. Kiyá fotó mari nofaribó de uá? Telibicónor muúntu aái nofaribó de? Étalla tarár gán tará gorí aigiyói, yá duniyai dekér tará eçe ki gorí aiccé de nogoré de yían. Tóile étalla nam hamaibálla ziín foicá hóros gorór bazi ól, duniyaré deháiballa, ínor honó kimot nái. Allar listir mazé ínor honó kimot nái. Tuáñr kimot tui loiyaré aigiyói goi, furai giyói goi. Étalla hoóidde, ehón ziín Bangladecór zominor mazé añárar koume modot goitté giyé de asé de ínore hoóidde aññí. Eçe bicí bicí manúic elacor mazé, elac nofaiyaré manúic bicí morer, biyaramor mazé mubtala óiyaré. Onora híinor uore nozor dhalon. One, híyar baade manúic háito loito nofar. Eén eén zaga asé de, ze zagar mazé aijjó ek hottó racon nofasé. Onora híinore foóñsai don. Híyar baade añáráre loizaibó, no loizaibó, híanor fáisala fore aibó de ze. Tóile loizailé de alhamdulillah, zar zar zominot, zar zar zagat, zar zar górot ete foóñsi faribó. Walekin zetodin no loiza, hétodin onora íinor uore nozor rakíban. Yar baade aññí onoráre yían hoiyúm. Ki hoilé, onoráre loizaibó de éçe bútore. Tuáñra Ruáingattún kirdar adai gorá foribó, hon córotot zaibó de no zaibó de yían. Híin fore aiyér, ehón agottún rifuji kemor mazé manúic ziín loiyaré mojbur asé, biyaramot loi mojbur asé, hána lona loi mojbur asé, híinoré onorá faragot gorí don, biyaramor mazé elac gorí fara fán, dhaktor ókkol onorá de asé muayyana gorí don, ziín zorurot mon asé, bicí bicí añárar manúic ehón biyaramor mazé morer. 77 or mazé yó bicí manúic biyaram loi moriyaré indi giyé de ze. Etolla Bangladecór abuháwa loi Bormar abuháwa loi no bonedde etolla onorá híanor mazé borfur kucíc goríba. Tóile dusára part, aññí onoráre uggúa kúckobori diyum. Yían añára takriban aziya 1982 lotiyaré cic yíanor uore mehénnot gorá giyé, mehénnot hontí cúru óiye, hían loti aññí onoráre dahái diyum. 1982t añárar Moulana Hanif Rageb sáb uggúa Ruáingga zuban buli hoiyaré uggúa foundation dil. Foundation íba donor baade tará duwá uggúa kaida likkíl, lekónor baade ze tará founder ókkol accíl, foundation ola accíl, híin de asé, ítarar bútore ektelaf ói giyé goi, kibá arekbar rastat fori giyé goi. Moulana Hanif sáb to íba musafer manúic, íba aiyé adde zade na, íbattú decór mazé femili asé, íba zagói. Toi zibá añárar Abdullah Muzeher sáb asé, Moloifarar modarasar mudir accíl de íbare. Íba óile Bormar forisoy óile Bormar Mondur doine Sommoinna Cílkali hoó de, Cílkalir Muzeheror fua íba, Abdullah Muzeher hoó de. Tóile íbaye kaida íba zettót faiyé, íbare loiyaré, héçe íbare abar taza goríballa buli hoói íbaye át olla félaiyé, mogor foundaror bútore íba no. Saiyón, onorá buzí faro fán gorí hoóidde. Foundaror bútore íba no, foundationor bútore íba no, íba no. Mogor íba sóol óiyar bútore. Aññí onoráre hoóidde íbaye sóoli aiyaré, takriban 1988 mazé, 1982 mazé íba foundation óiye, 1988 mazé añárar Nur Alom bái, zibá Nakka sábor mazé kitabor duan accíl, Hátifarar, íbar átor mazé foóñsce gaicé zibá. Foóñsiyaré baade íbaye íin sába tába gorér, maincóre kitab titab diya cúa gorér, íbaye nize yó cíkké, saidde íba koumottú laibó de yían íbaye dekér. Tóile héttor mazé 1982 mazé añárar Nur Alom bái zibá Hátifarar asé, íbar fua Muhammod Nur ibne Nur Alom, híba foida óiye. Alhamdulillah, Nur Alom báiye 1948 mazé zaiyaré fonná híba lof faiyé. Abdullah Muzehere híbare 1982 lóti íbare hefazot gora cúru goijjé. Fore ezzonore ezzone no sine. Tóile íba zaite zaite, solti solti, 92 foijjonto zaiyére, íbar uore há hodún maincór di lalci foida ói giyé goi, lalci foida óiyére abar híbare abar cúndor gorí komiti tomiti banaiyére, íba sala roiyé, taiyare baade 1997, 1997 or mazé, 1999, 1997 or mazé, Muhammod Nur 15 bosór ói giyé goi, bafe fonná íba zane de hísafe, fuare fonná híbar kissú halat boyan goijjé. Boyan gorónor baade fuare íbar sombonde mehénnot goríballa hodún zimmadari diyé, héttor mazé Muhammod Nur 9 kelas Pakistan International híyanor mazé fonná forer, 9 kelasor mazé. Tóile híba te loiyaré íba loi báfa sinta gorér, goittí goittí aré, tóile Muhammod Nur Malaysia giyé goi 10 kelas foronor baade, mogor cis yíanor zimmadari hétar átor mazé foóñiccé goi. Tóile Nur Alom báiyor uore ekkán mosibot ai giyé goi. Íbaye mosibot loi mukabela gorár mazé de asé becara mojbur ói giyé goi. Zuban arekbar ódode dorbodor ói giyé goi. Hodún golot maincór átor mazé foóñiccé goi. Ítara híbare loi faida hásil goríballa kucíc gorér. Háir, híyar baade abar 1424 or mazé arekbar híbare Molehán sáb uddú aiccé de héçe, híbare arekbar kuththé haiththé aníyare, arekbar uggúa komiti banaiyare, híbare arekbar tockil dilam. Híbar mazé añío así, tóile añí Háfez Solimullah así, Moloi Solim sábo asé, Moloi Solim zibá Kudair, Busidongor, íbao asé. Tóile ítara tin zon to lagat asé, Nur Alom bái loi, baade Abdullah Muzaher sáb loi tará tin zon lagatat asé. Tóile yar baade arekbar híba zuron di baade arekbar Molehán sábor uore mosibot ai giyé goi uggúa. Ze mosibotor dara zibá komiti banailam, komiti báiye zubanor nam loibálla do toiyar nái. Endilla toiyar nái de íbar hotá hoile do tará hotá no hoó. En ói giyé goi. Yá, híbar bani de asé, mosibotot fori giyé goi de tolla. Híyar baade arekbar zuban sodor bodor ói giyé goi. Sodor bodor ói zai baade soler roiyé uwá mosibotor mazé mubtala táki giyé goi Molehán sáb. Íbar loi hotá hoibálla ar honíke nái. Zubanor hotá hoibálla ar honíke nái. Nohór, óde óde Abdullah Muzaher loiyare Nur Alom, Muhammod Nuror baf Nur Alom loi, ín loi bútore bútore tará duñra duñri, zikka zikka gorá forer hín gorér. Añára óde óre komitit accílam de manúic. Añára yó hínor mazé mazé hóbor loi. Híyar baade Tabiya Farar mazé zibá Kari Anuwar sáb asé, besara gorib manúic. Híbaye borpur hédmot gorér, duwá uggúa sáñtire san fuañre loiyaré zobordos fuaindóre híbar taalim ókkol der. Inde Nur Alom bái tará, Abdullah Muzaher tará, tarár ham tará gorér. Tóile goitté goitté arekbar 1430 or mazé abar añáre Moloi Solim sáb ikká hoilé, "Sáb, zuban to duniyaittún koumot dadi zaibo falla, one yó ikká san no dór, o, ibá to arekbar koumore aní diya forer." Héen hoiyaré añáre zentot awaz diyé, tóile añí híbar fuañre duñra dañra cúru gorí dilam. Ín onorattí zani fara fán, onora koume ibá keéngorí boni aiccé de yían zano fán, ín onorare zanai diya foré. Tóile yar baade mitin ókkol gorír, en goittí goittí bosór ói giyé goi, manúicoré boçaiyaré aní no farir, boçi aibálla honíke toiyar nái. Tóile yar baade 1433-ot 3 mac 5 taríkor mazé uggúa mitin dhaikkí. Mitin ibár modé añáttí foóñsibar cómot ekkána gorí diri óiye. Itará foóñsi di ine hána tana hái zargói de októr modé añí foóñsi goi. Tóile añí foóñsi baade Nur Alom bái zibá Hátifarar Muhammod Nuror baf asé, híbaye híbar sóonor modé añáre buwá gorai di, híbaye át dúiyaré híba ói giyói górot. Tóile añára yíanor modé 10-15 zon, 17 zon foijjonto accílam, tái giyói. Bát háiyaré añí hoóidde aijja yó aziya añára komiti tockil di félaiyum, eçé honíkore no laibo hoiyaré. Zur goríyaré ehón yíanot tíyai komiti tockil di félaiyí. Komiti tockil diyaré Moloi Solim sáb, zibá Busidongor asé, íbaré rois banai dilam, Ari Anuwar sáb sekretari banai dilam, Nur Alom báiyoré 2 lombor sekretari banai dilam. Héen goríyaré íba tockil diyaré, tóile eçé bútore Nur Alom báiye yar agottún uggúa añára Muhammod Nuroré, Muhammod Nur Malaysiattí ai baade Muhammod Nuroré ekkán zimmadari gosái dilam ziyán, ibáre añára rejistar goríballa. Zibá ehón rejistar ói giyé goi fonná. Tóile ibáre zimmadari di félai, di baade ibá añára komiti ibá arekbar tockil dilam de ziya. Donor baade ham gorér, alhamdulillah, beca beci koumor maincé forer, sáñt der, mogor tibar zeddúr sáñt diya foittó, heddúr sáñt honíke no der. Tóile no doonor baade yó théloiya táile ham sole dé. Tóile Moloi Solim sáb, Abdullah Muzaher sáb, Nur Alam sáb, Bahari Anuar sáb, ere añí Solimullah, toi Moloi Abdul Hamid sáb, tóile ín bekkún zar zar boute tete théloiya wa. Tóile ham soler, foicá no táile no tók, ham soler. Tóile añí onoráre yián hoiddé ze, zaiti zaiti, Alhamdulillah, Mahammod Nur, Mahammod Nuror hamor mazé mocgúl tái giyé goi. Híba kompiutaror mazé keéngorí lekíbo de, híba de asé duniyair muúntu keéngorí aníbo de, duniyaire koumore íba keéngorí aníyare foóñsai di faijjum de yíanor mazé ete de asé mocgúl ói giyé goi. Tóile alhamdulillah, híyar baade añárar duwá foicála, foicá toó bekkúne diyé becar hom. Hér bútore zane dile, dile adde zane modot goijjé de duwá foicála asé añárattú. Uggúa óiye de Mistar Cobbir sáb, Busidongor. Ar uggúa óiye de Mahámod Ali, zibár nam Muhámmod Ali, Jidda burhár ham goré. Íba Mondur uttoror manúic, dilor sáte zanor sáte modot goijjé. E dile zane modot gorónor baade aziya íba añára rejistar goráibolla bóli añárattún takriban 2 lak dholaror zorurot fori giyé goi. Tóile Mahámmod Nuroré hoóidde añára, "Ó fut, edún thiañ añára hoçé faiyúm?" Hoódde, "No, iín añí bondobos gorír." Mahámmod Nure hoódde, "Ó báizi ól, tuáñrattú perecan ówa no foribó, iínor bekkúnor bondobos añí gorí dir, incáallah." Tóile Mahámmod Nur borfúr hamor mazé mocgúl asé. Tóile alhamdulillah, aziya bekkún gorónor baade ekkán Amerikar iunivarsitiye fura zimmadari loi félaiye híbare rejistar goríbolla. Tóile zimmadari loiyaré éçe bútore híbare ehá kompilit goríbolla manúic no laibo ziya. Tóile Mahámmod Nuroré sáñt dedde éçe bútore duwá manúic, uggúa Indiyan manúic, íba Hindi, Hindu. Borfúr sáñt diyé Mahámmod Nuroré zane adde dile sáñt diyé. Ar uggúa Amerikan, Daktor Debrat, íba yó cúndor gorí sáñt diyé, beci sáñt diyé. Daktor Debrat adde manúice beci cúndor sáñt diyé. Tóile híba zettót mazé iunivarsitir hawala gorí di félaiye. Mahámmod Nuror uore zedún perecar ókkol aá forer, zedún tokolif ókkol aá forer, iín bekkún aiyér. Alhamdulillah, Allaye de asé taré toufik diyé, bekkúnor mukabela goríyaré. Aziya iunivarsiti yíane 2 lak dholar hóroc gorí baade, en októt mazé íbare duniyair muúntu diklar gorí di félaiye, duniyair muúntu elan gorí di félaiye, ze októt mazé Ruáingga hótom óibolla thaimot foóñiccé goi. Thaim duniyair modde sobse dhoóñr zibá de asé, cenel asé íba, híbaye de asé elan goríyaré, aziya Ruáinggar duniyair modde zinda táibolla buli hoiyaré Allar rahámot, Allar hókum hondilla ói fare só. Allaye keéngoríyaré ham lodde yían dahá diye onoráre añí. Aziya Ruáingga zubanor diklar, Ruáinggar zubanor elan, Ruáingga zuban de asé, ujudor mazé aigiyé goi ze. Tóile ó añár koumor kabeliyot dahódde manúic ókkol, ó añár koumor kabel boniyaré dahódde manúic ókkol, onoráre yián hoiyúm de añí, onorár kabeliyot to kúb dahór, mokbuliyot asé ni ze? Honó mikká kobul óiyo né ze? No. Kabiliyotor meçor gua onorá golot loi loiyaré, onorá ziíne duñrór, íine honó ekkán hamor mazé notija aní di no fare de kabiliyot ókkol tuáñra. Mane, tóile aziya zuban ibá, ze manúic íne mehénnot goríyaré, éçe bútore Moloi Hanif uggúa kabel manúic, híbaye bana fondecon diyaré íba giyé goi, híbaye éçe ar kucíc no goré. Íbar di doulot nái, híba oinno ham loi mocgul, íba uggúa hédmot goré modorasat. Mogor híbare basóiya Allah, híbare basaibálla manúic fit goijjé de íin ó Allah. Mogor honnín, íinor bútore honó kabiliyot nái de manúic. Éçe bútore Moloi Solim sáb, zibá asé íba kabel moloi sáb. Moloi Abdul Hamid sáb, zibá asé íba kabel moloi sáb. Ari Anuar sáb, íba ó kabel. Walekin Abdullah Muzaher sáb ó kabel. Mane, kabiliyot zodi asé de óile, mokbuliyot aní faille kabiliyotor kodor táke de ze. Tóile añárar Nur Alom bái, añí Hafez Solimullah honó kabiliyot nái. Uggúa adana dorozar duwá manúic, duwá tinnúa manúic añára. Tóile kamiyab óiye né ze? Muhammod Nur kabiliyot ó asé, Allah dile mokbuliyot ó asé. Etolla hoiddé, ó añárar kabiliyot loi duñródde manúic. Kabiliyot yían loi de tuñí mori zaiba goi. Mori baade tuáñr kabiliyotor ham honnán óibo de ze. Etolla onorá kabiliyot no tuaiyaré mokbuliyot hásil gorón. Tóile añí aziya onoráre yián hoiyúm, zibá onorá koumor zuban buli hoiyaré fonná faiyón, e fonná ibáre nizor zanor dóil kodor goríban. Ibár modé duniyar de asé kitab, hát kelas lóti kitab, histori, jografi, zedún asé bekkún leká giyé, hát kelas lóti. Baade Islami zedún fazail ókkol asé, zedún iyá ókkol asé, bekkún leká giyé. Yar baade Kuran adde hádisor torjoma ókkol gorá giyé, tabligine sáfor de asé torjoma ókkol gorá giyé. Inore onora sóli rakíban, bolke inore aró beci goríballa kucíc goríban. Tóile aziya ze Muhammod Nuror mehennot, Abdullah Muzeheror mehennot, Nur Alamor mehennot, Molana Salim sáfor mehennot, Moloi Abdul Hamid sáfor mehennot, Kari Anwar sáfor mehennot, tóile Háfez Salimullár mehennot, tóile duwa foicá ala zin Cobbir bái, ibar mehennot, tóile zibar nam Muhammod Ali Jidda burhár ham goré, ibar mehennot, inor mehennotor dara aziya koume en ekkán ciz faiyé, ziyan koumottí zururot, koumiyot basibálla, koumiyotore basai rakíballa, ciz iyan foila ciri, iyan hámuke zururi. Mane, hiyar baade onorar zominot zururi. Onora koum te asó né? Uggúa koum mukammel óiballa, foila lombor koum táibo, baade zuban táibo, baade zomin táibo, baade ar zin lage hín mukammel óibo. One ze, tóile onorattún ehón zominor homi. Tóile ehón zomin hásil goríballa. Etolla añí onorare hoóidde, honó ciz boni mottor faida hásil gorí nofaré. Éçe bútore aró beci beci maincé zuban ibár modé sáñt diyé de manúic asé, nai de no. Lekin mehennot goróiya manúic iín abana. Ó, hiyar baade ar uggúa añárar moloi sáb zibá Molana Faruk sáb, zibá ehón nize baze áñçiyó nofaré, ibár mehennot inor uore asé. One ze, ze Moloi Faruk sáb, Muhammod Ali Cobbir bái, Moloi Faruk sábor mehennot, Muhammod Ali tará aziya asé zomin, zubanor uore borfur thaim lagai diyé ze. One ze, tóile etolla añí hoóidde, onora zin asón, Molana Faruk sábore saiyóre ibrot hásil gorón. Aziya onorattún e ancto nouwa manúic inor namore suneri horof loiyaré lekíyaré. Hás gorí añí yián hoiyúm, añárar Muhammod Nuror ibne Nur Alam, Nur Alam bái Hátifara, Abdullah Muzeher Cilhalir, itarar tiní zonor namore suneli horof loiyaré leká foribó onorattún kiyamot foijjonto. Kiyá? Noóile tuáñra itarar mehennotor hók adai gorí nofaribá. Itarar hók to Allaye dibó tarare. Itarar fúañre aró kissú sáñt diyaré Allaye de asé añárare yó itarar fúañre mokbuliyot hásil gorá faiyé. Ne? Tóile etolla añí hoóidde, onora Molana Faruk sáb Jidda Kullungor ibá, Molana Holil sábor fua, híbare saiyaré onora ibrot hásil gorón. Hondilla mojbur són manúic besara áñçi dó nofaribá. Híbar mehennot, híbar bodoulot aziya añárar zuban ibá duniyar international levelor modé Unicode loiyaré giya rejistri ói duniyar muúntu aniyaré onorare házir gorí diyé ze. Onora ibáre hak kodor goríba. Tóile añí ehón 3 lombor part sór modé zai. Ó Ruáingga ókkol, zine ARSA re, ARSA re zine duc dór, ARSA r uore zine fattór maror, ARSA re zine galali gorór, ARSA Alekinor maincé yó héndilla foundation diyé dé eri. Mogor híba foundation di mottor, híbattí kamiyab óibo de héndilla honó kissú nái. Aziya ibá zodi fañsbar báñgi, fañsbar uçíyaré, aziya ujudot aiccé dé ibá honíkkor loi fokara nóiyaré, endilla eggúa fonná ibá honó dec loi mukabela gorá foredde no. Endilla eggúa ciz zodi fañsbar báñgi, aziya 1982 lóti, aziya 2017, hodún óiye ze, eto dinor mazé onora cisso faiyó de ziya. Tóile Muhammod Nur 15 bosóijja umoror mazé bafe koumor elóm ibá zehénot dháli diyé dé, koumi malumat loiyaré aziya Muhammod Nur ibá iyór mazé kamiyab óiye dé. Kurbani doiya táile foicá hóros goré dé hín hamot aiyé dé. Zodi kurbani doiya no táile, zedún asé duniyar bekkún hóros gorí faribá, kamiyab no óiba. Tóile añí onoráre hoóidde tolla, Alekinore ze tará foundation diyé, íba tarálla jagir banaiyaré honó diyé dé noó ze. Íba fura koumolla ekkán doulot joma goijjé dé ze. Tóile añí goto háftar tokorirot hoiyí, aziya yó hoóir. Zine Alekinor maincóre galali gorór, Háfez Solimullar edde mulawas gorí ar zine galali gorór. Tóile ze onorá nizoré nize ducmoni gorór de yián báiffo né? Onorá nizoré nize ducmoni gorá eri do na. Nizor loi nize dalali gorá eri do na. Nizoré nize zulum gorá eri do na. Ói baade onorá kamiyab ói faribá de ze. Tóile aziya zodi añárattún Arkan Salvation Army híbare zodi ujudor mazé aniyaré kamiyab goríyaré, kamiyab goríballa ki gorá foribó? Bicí bicí kurbani ókkol diya foribó. Bolke Nizottún yián buzá foribó de, zeén añár fuain sáindor zimmadari adai gorón añáttin foroz, héndilla koumi zimmadari adai gorón ó foroz. Héen hoiyaré zedin Arkan Salvation Armyr zimmadarire adai goríba, hédin onora Arkanor zominor malik boni faribá ze. Noóile honódin boni no faribá ze. Étolla añí onoráre yián hoiyúm de, onora zidún manúic Arkan Salvation Armyr fise foijjón, buzílam, golot óiye, golot goijjé, mogor cissúa zuraiyé de fura koumolla. Hónikolla noó ze eçé. Tóile golot hódin boni Adamottú óibo de, añára Adamor fuain, añára hattaúnor bútottún. Tóile golot óiye, sóiyi óiye, híbar loi mozak gorón, híbar loi galali gorón, híbare héckara gorón, héndilla uggúa ar uggúa zuraibó de íba honnúa asé né? Koume zedún fathi zuraiyé, bekkún to bana nammán táigiyé goi de, hamot honógiyé nái. Zar zar nam loi tete duñri duñriyaré roiyé, ham honíkor átot nái. Tóile Arkan Salvation Armyr ham fura duniyaire di félai de ziyaya. Ruáingar nam loiyaré fura duniyar zidún akbarat ókkol asé, fura duniyar modde zidún TV channel ókkol asé, inor bekkún headline soler diya Ruáingar nam loi. Ham hone diyé de ze? Arkan Salvation Army diyé de ze. Tóile golot óiye mogor balai ó bicí dhoóñr óiye. Yíanor mazé onora aiyón na. Onora 24 gónta kudalor dóil bukor uzu kiyá thanor? Mane ze, héçe Háfez Solimullar baforó honó mufat nái, Alekinor founder ókkolor honó ekzonor baforó mufat nái héçe. Mogor fura koumor mufat asé. Nuksan óileyó fura koumor nuksan óibo, faida óileyó fura koumor faida óibo, zeén niki zubanor híba óiye. Zuban ibáre báñgibálla founder ókkolor bútottún do híbare báñgibálla kucíc goijjé de manúic bicí asé. Walekin Allah basóiya, Allah sáat dóiya, zinor átor mazé foóñiccé goi manúic ín eri dóiya noó, étolla aziya íba kamiyab óiye de. Yíayo Arkan Salvation Army hoó de íba. Híbare basóiyar bútottún Háfez Solimullah uggúa basóiya íba. Mogor íbare honíkiye hótom gorí nofaribá. Añí yían onoráre zanaiyúm, fura duniyaye mehénnot gorí ar kucíc gorí tuáñráre, tuáñrár insáni hokuk ziyán asé yían loi nofaribó. Ki di faribó de? Bana tuáñrár Bormár buli hoói ar ekkán hagos fáça loi di faribó de. Mogor tuáñra insáni hokuk loi Arkanor zominot Ruáingga buli hoói thikibálla híyan pawar cúdu tuáñrár átot asé de, ar honíkor átot nái. Tóile étolla añí onoráre yían hoiyúm de, Arkan Salvation Armyr fise zetará ducmoni gorór, híba tuáñró ze ustad. Toi há ducmoni hár loi gorór de? Tuáñr loi tuñí ducmoni gorór de no ze? Háfez Solimullah loi ducmoni gorór de no? Arkan Salvation Armyr zimmadar ókkol loi ducmoni gorór de no? Tuáñr loi tuñí ducmoni gorór de. Tóile onorá yían nogoríyaré, onorá híbare basaiyaré, híbare muntu diyaré, onorá bekkún, calilla bekkún Arkan Salvation Army boniyaré híbar mukabalar modde tíyaile, tóile onorá zominor girós boniyaré Arkanor zominor modde tíyai faribá de, toi baade onorá Islam basai faribá de, koum basai faribá de. Onorá dehór aziya foijjonto Bangladecor modde zin refugee campor modde Islami NGO ókkol accíl, bekkún bair gorí di félaiye. Ehón ere Kiristan, Yuhudi, Nasarar NGO ókkol goillé goi diyé. Tóile onorá koumor iman basai faribá né? Onorá koumore Islamor uore kaim rakí faribá né? Ói guturare munna gorí goríyaré Arkan Salvation Armyr ducmoni goródde manúicoré hoiddé añí. Mane, foicá hóros gorí goríyaré Arkan Salvation Armyr maincóre dara dibálla kucíc goródde manúic ínoré hoiddé. Allaré juab di faribá né ze? Há? Honódin no faribá. Kiyá? Arkan Salvation Army hoó de íba tuáñró. Ar honíkor no ze. Etolla añí onoráre hát zor gorí request gorí de. Onorá bekkún híyanot firi aiyaré, onorá bekkún ettefakot aiyaré, Arkan Salvation Armyre sokto goríyaré, éçe bútore zin manúic tobdil gorá foré, zin bodola foré, zinor dara nuksan óiye, híinoré zin gorá foré híin gorí, lekin híinoré tobdil gorí, onorá híbare complete gorón, strong gorón. Yar baade moroiya añárattún zin boinné, híinoré sáñt diyaré, aró hodún moroiya boniyaré, mane, ítararé sáñt diyaré, íbar mukabela gorí, onorá Arkan zominor mazé Islami hók hásil gorí, koumi hók hásil gorí, Ruáingar hók hásil gorí, incáallah, onorá Arkanor zominor mazé zanda garaiyaré, onorá duniyairé deháiyaré, Allattún mokbuliyot hásil goríba buli acá gorír. Añí eddúror mazé rakír, añí Ruáinga, añár zomin Arkan, añí Ruáinga, añár zomin Arkan, añí Ruáinga, añár zomin Arkan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.